Sayaw tayo. Oh, sige. Sayaw ka? Bichara lang to. Oh, sige. naman. Naka-live kayo. Naka-live kayo. Nasa YouTube ka. Naka-live kayo sa YouTube. Naka-live kayo sa YouTube.